My country people o, Ashley daughter schools in UK. Adeola does not have access to Ashley daughter. Ashley daughter dey school for UK. How person wey e be say e dey school for UK, person wey e dey Nigeria go go attend the inter-house sport? Bloggers o, una go divide this country into two. Make una dey give me content make I dey create jare. Hello, my country people, una welcome to our channel. How una dey? I greet una according to una time, depending on where una for dey watch me. Yes o, my country people o. In fact, as me and una dey talk now, oh my God, I no fit laugh o. As me and una dey talk now, another one don land o, another gbas gbos don land again. According to report, dem say Adeola dey blame Queen Ashley, say na Queen Ashley na im tell am say make e go attend im daughter inter-house sport. As e go, oh my God, as some big fool, dem even dey mention my name for the comment section, say Maureen need to see this video, Maureen need to see this video. Una no get sense, una no dey think. Una no go just sit down think. My people, na pure content o, allegedly. All this thing na allegedly. But I just, make una free una mind. Make una see. Make una free una mind. You see all this content wey we dey create, eh? Make una just give una mind open. Make una no dey mindless. Una go get BP, una go get heart attack because bloggers dem go give una that thing wey una want. Shey una want to hear fight between Queen Naomi and Queen Ashley? Una go hear. Una go hear am, una go tire. So, my people o, Queen Ashley daughter was born in UK and she schools in UK. If una look very well, when Kabiyesi marry Queen Ashley, when dem dey usher Queen Ashley in, Queen Ashley dey wait make the daughter dey on vacation. If una look, that period of, what do they call it? September. That was when Queen Ashley, when Ooni of Ife dey marry them. So Queen Ashley daughter, she bring the daughter from the UK to come witness their marriage. So my people o, how can somebody, okay, Queen Ashley give the Adeola, oh my God, abeg, I no fit laugh for my belle o. Kweke yo, bloggers, make una no finish us o. Make una no finish us with laugh. Una see this country, if bloggers no divide this country into two, eh? Make una say my name no be Maureen. Hey, the only advice I go advise una, my people, honestly, on a serious note, the advice that I will advise you guys, please, all this our content wey we dey create, make una just take am in a open heart, and make una know say most of this information na alleged information. It has not been confirmed. So, but as people wey be say dem get wisdom, make una use una tongue take count una teeth. Say na Adeola suppose to go invert with Kabiyesi. Adeola never go invert with Kabiyesi because im dey work. And when it comes to all this moving about with Kabiyesi, Adeola never attend any event with Kabiyesi all throughout when Adeola dey the palace. So, then, according to the gist now, dem say Queen Ashley send Adeola make e go attend the daughter inter-house sport. So I dey want to clarify the whole thing. Say Adeola daughter, I mean, Queen Ashley daughter is not in Nigeria, is in UK. She schools in UK. You understand? She schools in UK, and there's no way Adeola that is in Nigeria working will pay a flight ticket of 2 million naira just to go attend Queen Ashley daughter inter-house sport. It's not like that. Queen Ashley daughter, Queen Ashley get nanny wey e be say e dey leave im daughter for anytime when e dey travel. The nanny dey come, dey take care of the daughter. Na UK dem dey. That na civilized society. So na the truth be that. Then una see wetin dey go on for this whole blogging space. Some people just want to make me look as if I'm against Queen Naomi. Yeah, that is also people, just because of say they know very well that I'm not against Queen Ashley. After all, this movement of Queen Naomi, na we start am. Na we be the foundation. So they want to push me now, make me look like say I be very bad person. I no like Queen Naomi. That is why I dey try to talk all sort of things. No, it's not like that. So nobody, I won't even talk about this whole thing again. Nobody go push me. Nobody go make me look as if I hate Queen Naomi. No, it's not like that. So, and secondly, Queen Ashley and Queen Naomi, I still repeat, they don't get issue. And Queen Ashley no tell Queen Naomi say im regret their friendship. They are still friends. They are not quarreling. If they are quarreling, just October here when Tadenikawo do birthday, I no sure say Queen Ashley go shower birthday shout out to Tade if they are quarreling. So nothing like that. So the quarrel wey be say e dey na between the people wey dem don already brainwash, wey dem don already pollute their mind. So you have to renew your mind for you to be able to flow for this our gist. Just renew your mind, free your mind. You go there, dey keep malice for somebody. The person wey you dey keep malice for go make heaven. You dey there, dey keep malice. These two people, they don't get wahala. So na so the matter just be. Nevertheless, we go dey create our content, and according to report, we hear say Adeola even call Queen Ashley. They call Queen Ashley concerning this whole thing. But Ashley tell her say, why is she disturbing herself? You no know as blogger be, they are creating their content, making their money. Why are you disturbing yourself? Everybody know it's a lie now. So why are you? It's the bloggers or the people that are supporting these people that have issue. Because even the so-called Ooni of Ife wives, all those ones, who tell you say dem dey see our content? They dey see am now. They dey see am, they dey laugh sef because it's funny. Yeah, they dey see our content, they dey laugh because we as we dey even dey create content with their name sef, it's even making them to be more popular. It's making them to be popular. That is why they are celebrities. There's no bad blood. So when you are watching all this our news, just open your heart. Just be free. No do malice. Some people dey go as far back as some of them go as far back as unsubscribing. Later they will come back again. Just free your mind. It's not that deep. It's not that hard. It's not that serious. Eh? It's not that serious. Make una just free una mind. But on a serious note, when Adeola hear this matter, she called Queen Ashley. Queen Ashley told her that she should not bother herself now. You know say na the way na bloggers wey be that, they go chop now, leave them. So na the matter wey dey ground be that, nothing like that. And I no dey here to debunk anybody because everybody gets where they dey get their information, and most of this information, if you see the way that they take talk, they go tell you say allege. Once somebody brings story, tell you say allege, no take am inside your back, no put am inside your subconsciousness say this, no take am hook, line and sinker say this thing na like this na e be. No, na alleged. Alleged means say it has not been confirmed. So my people, na the matter wey dey dey ground be that. Una have a nice day. Bye.